Janvier. Par le soir trouble et flageolant, où se gèlent exténués les lumières et les nuées, vague l'hiver nocturne et blanc. Les champs dorment si vieux, si morts, qu'on les croirait frappés d'un sort. Qui donc suscitera le vernal sortilège? Tout seul vers le couchant là-bas, triste et discorde, avec des hoquets lasses, quelques pauvres angélus sonnent encore dans la neige. Les chaumières et les étables apparaissent si lamentables que leur misère s'ouvre en plaie. De clos en clos, le long des haies, sur un bâton pelé, pend du pauvre linge gelé. Par le soir trouble et flageolant, en des manteaux usés de vent, vague l'hiver nocturne et blanc. Les villages comme amoindris serrent leurs toits et leurs taudis et calfeutrent leur peur. Ils s'alignent au bord des routes mortes, où chaque âtre, dessous la porte, glisse un biseau sa coupante lueur. La neige épand ses laines et ses flocons parmi les plaines, et des chiquettes de la haine en rafales folles et vaines. Elle dissémine ses mille loques minuscules qui s'effiloquent à travers champs, en chaque coin, où de grands arbres de silence échelonnent leur vigilance vers l'infini, de loin en loin. Sol blanc, ténèbres claires, au carrefour, les croix crépusculaires écartèlent leur Christ vers l'immense douleur. Mais le sang pur qui lui coule du torse ne tiédit pas le gel féroce dont les grappes plombent son cœur. Parfois, comme si l'air était de fer, s'écoute au fond des nocturnes prairies un craquement de fleuve qui charrie ses batailles de glace vers la mer. Par le soir trouble et flageolant, plus vieux que ne sont les années, autour du temps agglutiné, vague l'hiver nocturne et blanc. La lune au ciel se voile ou transparaît. Les nuages dans leur voyage couchent des nappes de mirage au long des lacs et des marais. Des ombres et des formes rôdent et se mêlent à des clartés qui tout à coup montent et s'échafaudent. Un remuement aux horizons violentés, halluciner l'esprit. Les chimères tumultuaires passent sur leurs chevaux d'espace et le mystère de la nuit vaguement s'ouvre et s'accomplit. Février. Les errants. Il est ainsi de pauvres cœurs, avec eux des lacs de pleurs, qui sont pâles comme les pierres d'un cimetière. Il est ainsi de pauvres dos, plus lourds de peine et de fardeau que les toits des cassines brunes, parmi la dune. Il est ainsi de pauvres mains, comme feuilles sur les chemins, comme feuilles jaunes et mortes devant la porte. Il est ainsi de pauvres yeux, humbles et doux et soucieux, comme les yeux des bêtes, sous la tempête. Il est ainsi de pauvres gens, qu'ils soient riches ou indigents, qui trimballent de la misère au loin des plaines de la terre. Mars. L'heure trouble. C'est Mars. Un lent soleil convalescent, là où se penche la fenêtre, et vers terre pénètre. C'est Mars. Le vieil hiver fuit dans la mer, comme un oiseau qui secouerait ses plumes. L'aube neuve s'ameute en brume. C'est Mars. L'après-midi s'est attiédi, le ciel étend sur les clairières, les tabliers de la lumière. C'est Mars. L'ombre du soir incline au long miroir, des lacs pensifs ses bras qui glissent et s'enfoncent sous les eaux lisses. C'est Mars, et
Le printemps, voici qu'il s'apprivoise, avec les premiers chants d'oiseaux et qu'aux étangs couleur d'ardoise, les humbles gens de la paroisse, pour abriter les toits bordés et les closeaux, occupent de pauvres blancs roseaux. Avril. Les épingles des houx, cinglants et fous, crèvent le doux manteau du vent. Le vent, il est tissé de laine, et le houx vent darde la haine, comme un casque parmi la plaine. Le vent, il est de gaieté fière, il court, avec des sonnettes de clarté, ventre à terre, sur la rivière. Le houx, il est la rage de la terre. Les mains du vent dans les cheveux des herbes se parfument d'odeurs acerbes. Le front du vent paraît comme une aube dans la forêt. Le houx, il est de fer, tenacement comme l'hiver. Avec ses dards, avec ses pointes, il sépare les clartés jointes, du jour éclos avec douceur. Il est comme un blasphème de sécheresse et de fureur qui se crispe contre lui-même. Le vent jeune, c'est le printemps, avec ses baisers d'or aux lèvres de la terre. Le vent lisse, le vent sincère, c'est le printemps. Le houx, il est l'audace du froid stérile et de la glace. Le vent babille dans le lacis d'un chant d'oiseaux, que soit il enrubane, ainsi que des lianes. Aux torsades des bois et des rameaux, le vent léger, le vent, il brille. Le vent s'ébroue sur les gazons luisants, où les pommiers, ainsi que des pans blancs, nacre et soleil, lui font la roue. Le houx, taciturne et jaloux, dans les vallons, sur les sablons, cisèle et pointe de la colère foliolaire. Le vent roule en boule, le vent joufflu, comme un gamin sur les talus. Le vent donne l'essor aux papillons pliés en billets d'or. Le vent s'attarde dans des voyages, il joue avec les copeaux blancs et les ourlets étincelants, là-haut des grands nuages. Le houx se plie sans ride, crispe ses ongles vers le vide, et semble un obstiné tourment qui se tairait sauvagement. Le vent, toute la joie et toute la folie qui teinteront dans les prochains lilas, il les appelle et les relie, et les essaime au canevas des champs et des enclos rectangulaires. Le luxe frais des bijoux d'eau l'en orne des fleurs perlaires, sur les berges où le troupeau verse en cascade ses toisons. Il court autour des toits et des maisons, ouvre l'ampleur des espaliers, et jusqu'au ciel construit les escaliers par où descend la vie. Il prend d'assaut la campagne asservie, monte, descend, s'en va, revient, éveillant tout, n'oubliant rien. Le houx lui-même est assailli, en chaque feuille, en chaque pli, et courbe enfin jusqu'à terre sa rancune protestataire. Et le printemps oriflamme de vent, avec des insectes rouges et bleus, en aigrette dans ses cheveux, avec, sur le vol clair de ses ailes solaires, le feu mouillé des diamants auréolaires, entre vainqueurs dans la lumière en fleurs. Mais la petite Vierge Marie passe les soirs de mai par la prairie, ses pieds légers frôlant les brumes, ses deux pieds blancs comme deux plumes. S'en va comme une infante, corsage droit, jupe bouffante, avec un bruit bougeant, éclair de chapelet d'argent. Aux deux côtés de la rivière, poussent par tas des fleurs trémières, et la Vierge, de berge en berge, cherche les lys royaux
et les iris debout sur l'eau, comme flamberge. Puis cueille avec ses doigts, un peu roide de séculaire en poids, un insecte qui dort, et elle émerauder au cœur des plantes fécondées. Et de sa douce main, enfin, détache une chèvre qui broute à son piquet au coin des routes, et doucement la baise et la caresse, et doucement la mène en laisse. Alors, la petite Vierge Marie s'en vient trouver le vieux tilleul de la prairie, dont les rameaux pareils à des trophées recèlent les 1000 légendes. Et humble, adresse enfin ses 3 offrandes, sous le grand arbre aux bonnes fées, qui autrefois, au temps des merveilleuses seigneuries, furent, comme elle aussi, la bénévole allégorie. Juin, la Saint-Pierre. Danser sur la berge, les flammes, comme de petites madames, comme de tristes petites madames. Voici les soirs de la Saint-Pierre, sur les fleuves et les rivières. Dansez sur la berge, les flammes, avec des gamins roux autour de vous, copeaux follets, folles spirales. Dansez, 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 petites flammes pastorales. L'oiseau vous frôle et jette un cri, les petites madames. Le vent vous fouette et vous rougit, les petites madames. Le curé passe et vous bénit, les petites madames. Voici les soirs couleur de lit. Dansez, dansez, les petites madames, les tristes petites madames. Dansez, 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 dansez votre mélancolie. Dansez, dansez encore un peu. Déjà la nuit et ses ombres se meuvent, comme des veuves au long des fleuves. Dansez encore, dansez, les flammes, pour le bon Dieu un peu, et rendez-lui votre âme avec toutes ses flammes, les presque éteintes petites madames. Juillet. L'âpre uniformité de l'azur nu brûle les champs et leur arpent d'identité, et leur chemin d'opiniâtreté rectiligne vers l'inconnu. Craie et poussière se retroussent en tempête vers les lisières et s'emportent sur les hautes là-bas. Les villages, leurs toits et leurs maisons sont lasses. L'ombre chaude s'assied au seuil des portes. Un vent de braise et de fournaise pèle les murs et fendille les glaises et les digues dont les escortes accompagnent des eaux qui semblent mortes. L'été, il est venu, malade et malfaisant, avec du plomb dans son sang blanc, avec ses durs midis de pierre, l'été, et ses lumières carnassières, et ses silences fermentants. Vous, les jardiniers de la mort et des tombes torrides, voici des fleurs qui ont des rides, et qui penchent, ainsi que des remords, leur or et leurs faisceaux arides. Vous, les charpentiers de la mort, voici les géantes cuirasses, des grands êtres dont l'écorce se casse, dans les forêts comme engourdies, où se couvent les maladies. Vous, les embaumeurs de la mort, voici la stérilagonie, des verdures trop tôt finies, voici les blés fripés. Voici les orges irascibles et les rameaux crispés des vieux vergers, sous des brûlures invisibles. Depuis des jours, depuis des temps, minutieux et persistants, le soleil perce à coups d'aiguille, la vie éparse en volonté tranquille. Le soleil mord, le soleil vrille, le sol brûlant et haletant, et ploie et broie en sa torture, l'espoir en or de la moisson future. La terre entière, elle est paralysée. Dites, à quand les émeutes, les rages et l'entrechoquement des blocs d'orage et les pâles éclairs dans la nuit ardoisée? En attendant, une écho loin, un carreau luit du fond d'un coin, et sa lueur, comme un grand jet de haine,
de part en part traverse au cœur la plaine. À où? Le soleil. Dans le matin qui s'ouvre et s'ébroue, c'est le soleil qui fait la roue, comme un grand pan d'or et d'argent. Son luxe inouï de lumière, ardente fleur, clarté trémière, d'après un rythme foudroyant, descend. Il brûle solitaire comme un énorme aimant. Ses yeux diamantaires font s'effacer le firmament. Ses mains qui ont broyé la nuit profonde avec les temps ont suspendu les mondes autour de son embrasement. On ne sait d'où ces feux lui sont servis, ni quel éclair ni quel enfer lui fait la vie. Comme la mer, il est une force en voyage, vers un mystère au fond des nues, qui nous fixe comme un visage intense et demeure inconnu. Dans le matin qui s'ouvre et s'ébroue, c'est le soleil qui fait la roue, comme un grand pan d'or et d'argent. Septembre. La lune. Sous les plafonds que sur la terre, minuit ajuste avec des crampons d'or, tu voyages par le soir mort, œil morne et sans paupières. Œil pour le pôle et le désert, où la chaleur ressemble au gel, où le silence, comme un sel, ferme les lèvres de la mer. Œil projeté de haut en bas, sur les peuplades taciturnes, qui bâtirent leur sphinx nocturne avec les blocs que tu fixas. Œil qui casse ta clarté ronde, comme un cristal contre les dalles que font les vagues colossales sur des plages au bout du monde. Œil d'immémorial ennui, éclatant et livide, que le temps sculpte au front du vide dans les visages de la nuit. Œil si vieux que la terre oublie, monotone. Depuis quel jour, monotone, tu fais le tour de sa mélancolie. Œil chauve, et que l'on sait béant parmi les ombres claires, lorsque l'hiver tu les éclaires avec ta mort et ton néant. Œil hostile des firmaments qui travaillent sans nulle peur à la folie et la terreur des poètes et des amants. Octobre. Avec, sur l'épaule, ses nocturnes corbeaux, et le baiser autour des seins, et ses roses dernières, la madone des soirs surgit au coin du bois. Et les flûtes pleurent, et les hautbois, et les corps d'or dans les échos des bois pleurent. Et les appels de cloche à cloche s'entrecognent de village à village, sur les hoches, et les bêtes dans les fermes bousculent, leur choc d'abois contre les murs du crépuscule. Et sur la plaine infiniment d'automne, prennent l'essor les lourds corbeaux de la madone. La madone des bois d'automne, avec ses crins feuillus et roux et ses manteaux bordés de houx. La madone des soirs et des tempêtes, règle la chute et le courroux, rostre ouvert des corbeaux fous. Comme des pans de braise ouvrant leur queue, les feux là-bas brûlent au fond des âtres et dessinent aux murs de plâtre des attitudes en ombre bleue. Quelques fermiers, les pieds croisés dessous leurs bancs, fument et se taisent paisiblement, leur face en or tournée aux flammes. Et seul s'entend le va-et-vient des femmes, en sabots lourds, autour des tables, et le pesant et lent mâchonnement des bœufs couchés dans les étables. La madone des soirs et des tempêtes commande au vol et au courroux,
rostres ouverts des corbeaux fous. Les blés dorment au fond des granges, et leurs barbes comme des franges remuent au long des poutres plates. La poussière d'entre les lattes descend sur l'air et la recouvre. En un grand nid de foin vermeil, le chat s'étire et ses griffes s'entr'ouvrent, nonchalamment à travers le sommeil. La madone des soirs d'automne éclaire avec de grands flambeaux le vol au loin de ses corbeaux. Sur les routes, vers l'horizon, par leurs fenêtres, les chaumières ouvrent les yeux en pleurs de leur lumière. Le vieux village, avec l'église au bout, monte jusqu'au vieux Christ, debout. Main ouverte sur sa butte fendue, et le silence et la tranquillité par à travers l'éternité, vers les terreaux couleur de cendre, de ses deux mains immensément tendues, semblent tomber et se répandre. La madone des soirs et des mirages grandit soudain en cris d'orage, et ses corbeaux bruyants et lourds, sur les chaumes de bourg en bourg, ainsi que des marteaux, font rage. Des nuages dont les visages passent, fendus d'un seul éclair, une fuite giflée à travers air de feuilles d'or et de branchages, un vent qui brasse à main énorme la cime au loin des chênes et des ormes, et brusquement, comme un arrêt, du ciel entier autour de la forêt. À cet instant fugace et de détente, la madone des soirs à ses corbeaux commande. Des troncs de haut en bas cassés, comme si lors d'un glaive on avait traversé l'écorce encore fumante, éclatent et s'abattent. Des chaumes roux soudainement en feu s'ouvrent par le milieu à la meute passante et volante des flammes qui clament vers l'horizon cuivreux. Le fleuve bout à gros remous contre des capes de limon roux, et nous entre eux ces flots de boue. Des vols ramants d'oiseaux sont culbutés dans l'eau, la tête en bas, à coups de faux, et les tangants navires, avec des bruits qui les déchirent, le phoque claquant et se gonflant à faux, chaville. Et c'est ainsi, sur terre et fleuve, toute la haine qui s'abreuve de la madone en or d'automne. Et c'est ainsi sur terre et mer, l'automne au loin qui, le soir, sonne, à clairon noir, le pâle hiver. Novembre. Les saints. Draling, draling, c'est la fête de tous les saints. On en connaît qui sont venus, dites de quel pays d'or et d'ivoire, depuis des temps que nul n'a retenu, dans ma contrée en sa mémoire. On en connaît qui sont venus de Trébizonde, Dieu sait par quel chemin, n'ayant pour seul trésor au monde que 2 lys clairs entre leurs mains. Draling, draling, c'est la fête de tous les saints. Le plus hyperbolique porte un sceptre écussonné. Il domine au basilic leur reliquaire illuminé. Et ceux dont plus personne n'ose porter le nom transi, on leur fête consonne dans leur chapelle aussi. Draling, draling, c'est la fête de tous les saints. J'en sais de très pauvres, mais très honnêtes, là-bas, au fond d'un bourg flamand. Bernard, Corneille, Amand, qui font le bien aux bêtes. Quelques-uns laissés pour compte, ou gens pieux qui vous le comptent, en campine, dans le pays amer, par des hommes qu'hallucinait la mer. Drelin, drelin, c'est la fête de tous les saints. Ceux-ci sont les patrons des carrefours, où les commères les injurient, à point tendu, avec furie, dès qu'ils ajournent leur secours. Et tels sont gras et tels sont maigres, les uns bossus, les autres droits, mais tous avec des ors, comme autrefois, les mages blancs et les rois nègres. Drelin, drelin, c'est la fête de tous les saints. Il en est dont la pauvre image orne le môle d'un vieux port, que l'orage en ses doigts tord sur leur petit socle à ramage. D'autres sont là, au fond d'un bois, dans une niche en porcelaine, d'où leur tête d'un trop gros poids hachue dans l'eau de leur fontaine. Drelin, drelin, c'est la fête de tous les saints. Mais qu'importe qu'ils soient grandis ou rabaissés sur cette terre, saints de la pluie ou du tonnerre, ne sont-ils pas au paradis?
Aussi, pour ne froisser personne, ont-ils choisi leur fête en or, au temps précis où les vents d'ouest par les champs cornes, le premier jour du grand mois morne. Décembre, les hôtes. Ouvrez les gens, ouvrez la porte, je frappe au seuil et à l'auvent. Ouvrez les gens, je suis le vent qui s'habille de feuilles mortes. Entrez, monsieur, entrez le vent. Voici pour vous loger la cheminée et sa niche badigeonnée. Entrez chez nous, monsieur le vent. Ouvrez les gens, je suis la pluie, je suis la veuve en robe grise, dont la trame s'indéfinise dans un brouillard couleur de suie. Entrez la veuve, entrez chez nous, entrez la froide et la livide. Les lézardes du mur humide s'ouvrent pour vous loger chez nous. Levez les gens la barre en fer, ouvrez les gens, je suis la neige. Mon manteau blanc se désagrège sur les routes du vieil hiver. Entrez la neige, entrez la dame avec vos pétales de lys et se mêlez par le taudis jusque dans l'âtre où vit la flamme. Car nous sommes les gens inquiétants qui habitons le nord des régions désertes, qui vous aimons. Depuis quel temps? Pour les peines que nous avons par vous souffert.